Lokhi Pujani salo nukhungni Lokhino bwtharwi khibika bwsai, patikha Belonia thanao khopjak Bharat Chandra block Sukanta Panchayat amchaio. Bisi sini swkang kaijagwi nukhungo tisaka Tumpa Das no bwsai Manik Das. Kaijakmani ulo jora thwgwino hik saini bisingo walaimung kisa kereng achaikha. Bwsai sal kisa swkangno lockdown ni jorao Kuwait ni nogo kiphilmani. Tini October 30 salmari diponi dam 3 chamani jorao khe hik saini bisingo walaimung achaikha. Walaimung aswk khe torkha, bwsai totra sibwi bwtharwi khibika bihikno. Patimano twi Manik Das ni bupha Subhas Das gosiwi nakha bwsajwlano bahamjwkno bwtharo hwnwi. Manik Das ni bupha tei amchaini lukurok Tumpa Das no Belonia hospital o twlangwi thangkha, phiya sogwi asani swkangno sogwimani yagulo barjao tongnai doctor sawi rwkha kwthwi hwnwi. Tabuk Tumpa Das ni mang kwthwi Belonia hospital ni morgo dajak, patimano twi Belonia thanani police cherwi nai tongo tabuk. হ্যাঁ? সুভাষ দাস। যে মারা গেছে, আপনার কে? মারা গেছে না, কি করছে এটা তো বুঝি হ্যাঁ, কে সে? হ্যাঁ। আপনার ছেলের বউ তো? হ্যাঁ, ছেলের বউ। ছেলের নাম কি? ছেলের নাম মানিক দাস। বউর নাম? বউর নাম টুম্পা দেবনাথ দাস। কি সে, কোন জায়গা বাড়ি আপনারা? সুকান্তনগর। সুকান্ত। কি সে ঘটনা? ঘটনা কি সে, আমি তো ছিলাম না। হ্যাঁ। তারপরে দেখছি ইয়া পিটাপিটি করে ইলা লাশ ফালাই দিছে, পরে পুরা নাতি আছে, কেউ হয়ে দৌড়া ইয়া, তারপরে কে কে পিটাপিটি করছে? পিটাপিটি করছে হাই ওই। মানিকে? আর কেউ নয়, শুধু মানিকে। এখন আপনার ছেলে কই? ছেলে কই এটা কইতাম পারি না। ছেলে অনেক কই গেছে, আমি তো বাড়িতে গিয়ে দেখছি না। কি নিয়ে সমস্যা? হ্যাঁ? সমস্যা কি নিয়ে তারা স্বামী স্ত্রীর সমস্যা মধ্যে? নিয়ে স্বামী স্ত্রীর সমস্যা। কি নিয়ে? কি নিয়ে? হ্যাঁ। তারা আগে এই বউটাই একটু কলঙ্কিনী করছিল। হ্যাঁ। কলঙ্কিনী আসছিল, তারপরে বুড়া আইসে, চলে আইসে, চলে আওয়ার পরে